Di'ak telespetadores Rádiu no Televizaun Timor-Leste, tuirmai ita hakat ba iha munisípiu Lautém, hodi bá hatene informasaun kona-ba kompañia Hadoa Unipessoal LDA husi Austrália, servisu hamutuk ho Água de Portugal, GAADP, fura ona bee matan lima iha kapitál munisípiu Lautém. Reportajen kompletu ita bá akompaña hamutuk de'it. Diretór SAAS munisípiu Lautém, José Vila Nova Pires, ba RTTL iha bairru Laruara foin lalais ne'e hateten, perfurasaun ne'e planu governu nian ne'ebé implementa husi Água de Portugal, ka ADP, ho kompañia H2O Unipessoal LDA. Kompañia sei fura bee matan lima, rua iha suku Home, ida iha bairru Laruara no ida seluk iha aldeia Natura. Programa ida-ne'e programa ita-nia governu atu fura bee iha fatin hotu-hotu ne'e, ne'e husi kompañia ADP, Água de Portugal, Água de Portugal. Sira hala'o peskiza, hanesan ida-ne'e tama ona iha planu DED nian, Detail Engineering Design ninia servisu, atu identifika rekursu bee iha fatin-fatin iha munisípiu Lautém. Lospalos ne'e tenke hetan rekursu bee, maka foin implementa iha futuru. Entaun, ohin loron ita hetan ona rekursu bee sira, planu sira mai ne'e sira fura iha fatin lima. Tolu iha Home, ida iha Neira Dauk, ida iha Natura leten ne'ebá. José Vila Nova Pires hatutan, daudaun ne'e kompañia fura bee moos iha bairru Laruara ho metru 40 resin. Perfurasaun bee moos ne'e mak sei fornese ba komunidade iha kapitál Lospalos ho durasaun 24 horas. Polítika governu ida-ne'e atu implementa iha 2021 ba leten. Ida-ne'e sira mai fura ne'e kompañia H2O. Ne'e, H2O mak fura, simu projetu hatutan husi Água de Portugal, sira mak fura. Niveladu iha ne'e ne'e sira fura to'o 43 metros. Niveladu bee agora daudaun ne'e 6,5 metros de hetan bee agora daudaun. I depois ninia volume bee ne'ebé sai 21 litros por segundo. Ita planu atu kapitál munisípiu ida-ne'e hotu-hotu asesu 24 horas. Ne'e planu. Entaun bee ne'e ita sei foti mak ne'e. Home nian, Papa nian, ho ida Laruara nian ne'e. Ne'e poténsia ona para ita atu rekupera ita-nia komunidade ne'ebé hela iha sidade Lospalos. Governu husi SAAS munisípiu Lautém garante katak ho planu perfurasaun ne'e, komunidade sira iha kapitál munisípiu Lautém bele asesu bee moos ho di'ak. Husi Lautém, Gildo Seja, hato'o reportajen ba RTTL.